Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, no Segundu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Pedro Belo, ho nia ekipa iha Kinta ne'e, hasoru malu ho Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres, hodi informa kona-ba preparasaun ba instalasaun Komisaun Rekrutamentu nian iha Sentru Formasaun Polísia Akademia Comoro. Nune'e Komisáriu Jerál Henrique da Costa hateten, data ba rekrutamentu membru PNTL foun ne'e, komisaun sei fó sai ba públiku iha tempu badak. Ohin ami relata kona-ba ita-nia preparasaun sira, tantu instalasaun ba iha sekretariadu, instalasaun ba iha sekretariadu júri, depois ami mós prepara kona-ba iha fasilidade sira, depois ida ofisialmente ne'e, depois de Exelénsia Ministru hasai despaxu, sira parte ekipa sekretariadu maka sei anunsia ida-ne'e sai iha tempu badak nia laran. Ida-ne'e ita labele publika sai lai, mas wainhira ofisialmente deklara ida-ne'e sai ona, depois iha laran ne'ebá ne'e, ninia informasaun sira-sira mak iha ne'ebá ne'e, bele fó sai hotu ona. Ne'e, imi hein kuandu ida-ne'e publika sai ona, depois sekretariadu ka prezidente júri mak sei ko'alia sai kona-ba ida-ne'e nian. Depois iha karta nia laran ne'e sai tiha, imi bele haree iha ne'ebá. Ita lakohi orsida ha'u dehan tiha fali be seluk ida, iha surat laran sai seluk ida fali. Ne'ebé ita hakarak atu buat ne'ebé ita ko'alia sai ne'e, loos duni, ida-ne'e bazeia ba despaxu sai ne'e. Rekrutamentu ba kadetes foun tinan ne'e sei fó prioridade ba liu joven sira husi idade 18 to'o 23, no mós sei fó oportunidade ba feto ho porsentu 30. João Carlos, GMN.